te whaafeilo I atu I lau whaafonga anga I nei fo I tai au, alo mai o Talala Radio Samoa. Le fia le Minister le Defence Force in New Zealand, Judith Collins I le ai o se tala saina. I ana wa atetele e tolu le militeri o lo iei nei le Tasman Sea, po o ngā sami o lo tua o iei New Zealand ma au se talia. Ta ue le Minister o le aua wha o ngai saina lana ia tatau, I lalo maali e ngā malo au whaatasi, le e mawhai e ona whea luai I o ngā sami. O se ua I taimi wa au mai ai fo I sainana wa atau I le tūlangi le nei saute, mai reporti le ABC I la vai aso tāluai, o la ua nga I mai I sasae o sini I au se tālia. Fai mai Collins, ona o lea ele I fai mai saina po o lana amapasa foi I le mafua anga o leo mai o ana vaa nei, to e le I loa ana fuafuanga o iai leanga I luma, o leo lo o faawa wai peona mata I tue New Zealand, fa apea au se tālia. O leo mai ai o vaa nei o ngā sami tua o ia New Zealand ma au se tālia au noa ma se tala na mua I whaelo mai e saina o se whainga e ui e le solitu la fono pitai e tatau peona mata I tu. Ai inisi o tangata so e su e talitonu o se ngā i o inga e whaailo mai ai le malo si anga o loo umi e saina. E le o iloa ele Minister Iau Collins po o vaa nei e yeini malo si anga whaaniu kilia pau o lea e mata utia malo si anga. Wa toi maua le awa noa e no fo ile I tala vau se fulu valu tausanga I New Zealand le ana whaatonu ele immigration o le ati poti ona e overstaya. O le mata upu le nei na o lava I lunga le Minister langolango le immigration ma o le ana toi ngalue ai Chris Pink. A sunga fuol vai aso le nei, sa tatawa no ese tuai Damon ku maama lona tina e tusa matusi ti poti le ana au mai le immigration in New Zealand. Ma fua le ono le ana soifua mai ku mai le ono masina mulimuliane le taimi wa sui ai le tula fono ma o lona winga o le lava na overstaya mai lava I le taimi na soifua mai ai. Tula fono le nei e soifua mai wa pasi ai whaato a nga va ale tamaititi ava no siti seni pe a fai. O lea e siti seni New Zealand pe anga va a mātua ava no siti seni pe tai. E soifua mai ku maa o lo overstaya umafo I ona mātua. E le faule telo mata upu wha pene e wha o atu I Minister mo wha ai unga. Mai le mai ai o ilo ilonga I le ngata o toe maua le ava noa mo ku maa a o lea fo I o le ava noa ua nofo mawai. A o toe no foile talavau I New Zealand e le o yei se suinga mo ona mātua. Ma ona e le o yei se visa e mawhai e ona toe no nofo I New Zealand o lona winga o le ati poti pea. Ai whai mai le whai pula le Green Ricardo Menendez March o loo tu ma losi pea mo le a inga ma o le a whaawa u peo na whinau ina ia no nofo whaatasi. Whai ta wafe tupe whaalu o Carterton I le masina ona o whaavivili ngā pau nei e whaalea ngai a wala. Le fia le pule nu ia Ron Mark ma whai mai, o lea lava e whaatupula ia whainga whaasolitu la fono nei Carterton, ma e whaati ngā ulu tele ngā luenga whaamamama a wala whaalelei, le o lo o whaia iaso ngā fuata I tasi. E le ngata o le alu o le taimi o le o whai ngā luenga, a o tupe alu. Whaamautino mai ei fo I le sui o le pule ngā nuu, o lea lava e whaima reporti a ngā I leo whaavivili ngā pa o ta avale nei Carterton mo whaamaunga. Ta liu mai le tu la fono. Wa whai mai le Minister ia Mark Mitchell, wa tatau ona toi whaamalo sia ma olona mana onga, ia pāsia le tausanga nei le tu la fono. Le e mawai e leo le malo si anga e mawhai e ona whao whaamalo si e se mai ta avale nei e whao ngai whaavivili ngā pau, I lungo au wala. O nisi o no fuanga lo whai ei whaavivili ngā pau nei, e lata I no fuanga lo iei tangata mātutua, ma e le ngata e whai ngatau na maua mai ni ata e whai mamoli mau, ai e le ma whai fo I tua a mātutua nei o na tau fia whainga nei a tupulanga talavou. Ta pena le malanga le pale mea Christopher Luxon e alu I Vietnam I le vai aso fou. Malanga lo na lua le nei le pale mea le nei tausanga, ma o le au whaatasi ma wha aulu lua pisinisi a o ave le taulai I le tamau a ingo le atunu. O Vietnam o leo lo alu pe I luma lona tamau a inga I saute I sasae o Asia. Ma o se tasi o tunu sawa le a ngai I luma. O fe whaatawa inga fo I le vau New Zealand ma Vietnam, o leo wha mawina le alu I lunga I le wha se fulu pasene. I totono le 5 tausanga walu ma o se maketi tele mua o ngā whaavau malo. Mea ai, whaapele maketi mo ava malosi. O le malanga le nei na yei fua ngai mua whailoa I Malperesitene o Indonesia a ele I alu Luxon I Vietnam pei tai wa le ava noa mai le Peresitene o Indonesia. Matala muli, a o whaawa o pea so e ngai le whaalawelawe na la vea ma mafuli ai le waalele le delta I ka nata I le vai aso nei. O le ua fo mai le ta I tolu se fulu wafe tā la mo tangata o pasese.
Malosi tele le aisa to ulu malai va'alele Toronto Pearson le mafuanga ma e whaafetaia e le ai se soifua na maumawai. O le alava lo ta atia le tino le va'ale nei le Delta i lunga le awalo va'alele po le runway. Ma a o whaiai pia so enga masani a pūlenga e ngafa ma lea au aunanga wa whai mai le Delta o le aia tutongi mai le tolu se fulu wafeta lai le tangata. Ma e lea a fia i lea mea lo fatupe a ia tatau o le tangata lava ia. O tangata fo i luas fi malitasi al pasese na avel falmai. E o mai le taimi na au mai reporti o lea wato e te a umai tua le lua se fulua i lato e tu sa matala mai le kamu pani va'alele. E se mai nea alofa tupe le Delta o lea fo i olo ngā lulu e nei e tu inatu ato le pasese lea na ave e se saunga le mu mai le va'a. Fai watoi tala la Radio Samoa. Manuia le tae au.